Evo ga. Je. Ne, naći tu gledaj, tu. Ne, pa... Bravo, bravo, još malo, Jače! Ne, nije, devastirao. Šta je frajer? Zato zitki je bolje. Lupaj. Jel, ajde, pa nemam pomak. Hoćeš koju uvodnu reći? Evo ga, nije Francuz, ali je Hrvat. I makedonsko vino otvaramo. Samo nemoj otvoriti cijelo, nego ćeš ga poslije izvući. Dobro? Kako stoji sad? Dobro, opa. Otvoreno je. Evo ga. Nije pola. Eto ga, moguće.